Vun Harten willkamen bi dien Droomreis. Ik bün Lisa un wi warrt hüüt tohopen in dien Drööm ene lüttje Reis maken. Söök di dorför en ruhige Steed, an de du för de tokamen 10 bit 15 Minuten nich stöört warrst. Du kannst kommodig op den Stohl sitten, op den Bodden in'n Sneidersitt oder di lang henleggen. Just so, na wat du di graad föhlen deist. Legg dien Hänn utspannt op dien Bavenschenkel, neven di oder op dien Buuk. Maak de Ogen dicht un nehm en poor depe Atentöög. Laat mit jedeen Utaten dat Utaten en Stückchen länger warrn. Un laat mehr un mehr los. Föhl, wo dien Aten kummt un geiht. Nehm wohr, wo dien Luft dör de Nees inströmen deit un sik dien Bost heven deit. Laat bi dat Utaten all dien Anspannen los. Stell di vör, dat dien Gedanken un Sorgen eenfach dorvunfleten doot. So as Blääd, de in en Fluss dorvundrievt. Is dor noch en Muskel in dien Lief anspannt? Laat ok de Anspannen mit jedeen Utaten los. Utspann dien Kiefer un dien Tung. Un mit jedeen Utaten warrst du sworer un sworer. Stell di vör, du büst op en lüttjen Waldweg. Du löppst plattbarg un föhlst den weken Bodden ünner dien Föten. Du rüükst de frische Luft vun den Wald. Du löppst eenfach locker den Weg lang, de di deper un deper in düssen wunnervullen Märchenwald föhren deit. De Sünnstrahlen fallt dör de Blääd un smiet so danzende Lichtmuster op den Bodden. Na en poor Schritt maakt sik dien Weg apen un ennt op en wieten, sünnigen Waldwisch. Dat Gras is saftig un gröön, un du sühst bunte Blaumen, de heel sanft in'n Wind hin un her weiht. Du geihst in de Midd vun de Wisch un sett di daal in dat weke Gras. Föhlst du dat Gras ünner dien Föten, dien Been un dien Hännen? Föhlst du de warmen Sünnstrahlen op dien Gesicht? Föhlst du den zarten Wind, de över dien Huut strieken deit? Hier op düsse Wisch büst du absolut seker. Laat di in de Roh vun dien egen Steed indükern. Höör op dat Fleiten vun de Vagels un dat Summen vun de Käfers. Nehm jedeen Atentog bewusst wohr. Mit jedeen Inaten föhlt sik dien Lief frischer un vull mit positiver Energie an. Mit jedeen Utaten löttst du los. Du löttst allens los, wat di Stress maken deit, wat Sorgen opkamen laten deit oder sik nich goot anföhlen deit. Allens kannst du hier op dien lüttjen Wisch eenfach loslaten. De Gedanken, de opkamen doot un dien Opmerksamkeit wüllt, sünd as Wulken an den sommerblauen Heven. Kiek di de Wulken an un laat se eenfach trecken, ahn över se natodenken oder se to bewerten. Se sünd. Mehr nich. Allens, wat tellen deit, sünd düsse Moment, düsse Ruh un du. Geneet de Ruh in vullen Tögen. Un jümmers, wenn du dat bruken deist, versöök wedder dien Anker, dien Aten to finnen. Un asbald du di bereit föhlen deist, stell di vör, wo du von de warmen, weken Wisch opstahn deist. Du geihst över de Wisch an de farvenfrohen Blomen vörbi, wedder torüch to den Weg, de di hier op dien heel egen Blomenwisch brocht hett. Ganz langsam, Schritt för Schritt, geihst du wedder trüch. Nehm düsse Ruh un dat Utspanntween mit in dien Dag. Un fang nu an, langsam dien Finger un Föten to bewegen. Laat de Bewegen langsam grötter warrn, so dat sik de helen Hänn un de helen Föten bewegen doot. Un nu streck un reck di. Räkel di eenmal so richtig, so as sik dat grade richtig anföhlen deit. Genau so. Un asbald du di bereit föhlen deist, maak de Ogen apen. Dank di sülvst, dat du di düsse wunnervulle un wertvulle Tiet nahmen hest. Un jedeen Mal, wenn di allens üm di rüm to luut, to hektisch oder to stressig warrt, kannst du an düssen Oort trüchkamen un wedder nipp un nau in dien Blaumenwisch mitten im Wald to di sülm kamen. Ik wünsch di nu en heel wunnervullen Dag, holl de Nees in de Sünn un bit to de tokamen Meditatschoon. Ik frei mi op di.